Мокшонь, эрзянь келень, литературань коряс олимпиадась те кизэне ютавтневи 25-цеде. Коень коряс олимпиадав састь тонавтницят ансяк минек республикастонть, но и Башкортостансто, Чувашиясто, Татарстансто, Оренбургской и Ульяновской областьстэ. Мордовиясто 78 регионсто 20 тонавтницят кармасть пелькстамо шачома келень содамочитнень коряс. Те олимпиадась эряви аволь ансяк сень кис, штобу домкасто содамс тиринь келенть. Истя жо сон кемексты вейсэндявкстнэнь се тонавтыцятнень марто, конат сыть республикань томбальстэ. И сынь истя жо вечксызь тиринь келест, истя жо сонзэ ванстыть. Но титульной республикастонть учить кеме нежеть, учить од содамочинь максомат и седеест ды оймест эжнемат. Школасо и вузсо тонавтницятнень икеле ашти од вешевкс кепедемс шабратнень мелест келень тонавтнемантень и сонзэ келейгемантень. Сяс тонавтыцятне ютавтыть ансяк урокт, но и анокстыть эрьва кодамо илат. Регионъютконь олимпиадась вкясь лездась. Занятиядо башка минек дисциплинань шарфтовить родной мокшонь, эрзянь кельтнень теперьгавтоматнень, тонавтнематнень коряс. Теде башка ютавтови институтсо пек ламо мероприятия, косо максови возможность студенттнэнень невтемс мезе сынь тонадсть, мезе сынь маштыть. Теке пингть минськак вансызь, мезть лангс покодема, мезде сынь тонавтомат. Олимпиадатнеде минь анокстнетяно ули кружоконек мокшонь кельсэ. Шабратне сакшныть те кружокти и сёрмадкшнить аволь стихкат тонавтнить, прозасо сёрмадомо тонавтнить, конатнень печатакшнысызь «Якстере Тештине» журналсо. Олимпиадасо примасть участия 9-це, 10-це, 9 классонь тонавтницятне. Мокшотнень, эрзятне явозь аудиториява. Каждой класс сонсензэ заданиянзо, конат ладить сынст кизэнь категориятнеде. Тонавтницятне виденть, сынь ламо пинге ютавтсть заданиятнеде анок ламотне сяс надиясть од результатс. Мон готовинь олимпиадантень пек парсте, аштинь книга икеле, ламо ловнынь олимпиада ланга, кода тосо карми ветявомо заданиятне. Мон сан Торбеевской райононь Салазкирской школасто. Тонавтнян 9 классо. Мокшонь келесь монь жизнясон налкси пек од роль. Монь семиясо весе кортыть мокшонь кельсэ. Олимпиадантень мон готован учителенть марто. Те пингстэ зярдо тонавтницятне сёрмадыть олимпиадань заданият, сынь тонавтыцятне примасть участие будущее научно-методических и информационных печатных изданий в условиях цифровизации семинарсо. Семинаронь программась покоди кельть, литературанть, культуранть и коммуникациянть чиресэ. Сон вешксынзе муемс од ладт келень тонавтнемасо вешемс сингалдамс прябалатнень. Ванстомс мокшэрзянь литературанть. Народъютконь олимпиадась карми молеме кавто чить. Сонзэ результатонзо коряс вановить сяськетне. Призовой вастыцятненень максыть дипломт и казнеть. Анна Сураева, Максим Спиридонов, Кулят.